Karbi Rong Asar Amei pen pherangke akorte ingjir atum aphan kardom pajirlo, kardom. Nelitum kedamtang Jakhong tarik 31 KSA Rupo aphan kepangrum, laso aphuthak hadak kachekroi ateng pen, ridak kepi ateng pen, bang rupi aphan kehang ateng pen pini rupi sitame nangchetong laplo. Lapen ke isi kemesen angthek kachingrum kevangji alam isi kachedon dolo. Lasi puthot nelitum laso ako angdeng angthun angthun dambomji. Lasi laso angthek angdun abang ke mo kevangji tarik 21 ako dothuji. Lapen laso aphuthak nelitum pini pherangke amei puthot kangni pon thu nangkok lahelo. Kedamtang Jakhong tarik 31 arni KSA Rupo pen lapen KCS, KLA lapen ke Karbi Rong Asar Amei koson abidi pensi KSA isi mesen pen kachingrum thekji ma, laso abidi kangvai bom ahut, chingvai bom ahut, jutje ko alangli Sumit Timung abang sitame alangli pajut kangkedet si damjuilo. Sitame laso angbong isi ke proposal rong asar pen kipi labang ke non masi chedon nangpo alam ta ave. Sitame isi akam kepachunji pulote ajat asai sitame chingjai, chingvai chingsai lapen thu kangsir kangsap ke kenangsot. Si laso aphrang alangli pu mathathe si puthot alanglitum media dothukoklo. Sitame rong asar atum aphan sonsoni karbok dolo. Te puvoiphit sitame alanglitum la ruphli atum abang thang alam ave, seta la iro abang laso alamthe pine panakhet kedokok ke ilitum matha meme. Te puvoiphit sitame nelitum alanglitum aphan sitame laso angbong sitame nelitum thangnat lamklar kapipe. Lapen laso aphuthak aklai pachidun ang Amlong Ingti sitame laso alangliphan ke thang pupe, alanglitum aphan sitame CPIML alangli charibom thailo, alangli sitame, alangliphan sitame nelitum thang thangnat ta pupe. Seta bidi suri nai pu sitame itum tokjir pen ta alangliphan pidunlo. Sitame laso aphuthak ke alangli KSA along ke voting athesi nelitum rat pen theklonglo. Alangli sitame laso bidi abang ke chok kedai pulo. Lasi alangli sitame, alangli keningje alamthe angdeng an ke vangvelang pusi nelitum mathapon. Te puvoiphit sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei isi ningding ningyon pen, isi kangsai me chingvai me lapen ke kechunji aphuthak alam abang ke ningding jon pensi dam nangji pu si nelitum mathasi alanglitum pen media pen si lam chepangjar abang ke thang solution ta vangve, akimi ta vangve pu nelitum matha pensi nelitum ba damtang August 2 tarik kipi an sitame nelitum inghonglo, dorjolo. Lasi laso aphuthak alam klar ingni rapsar pen konatsi kechok kechokche alanglitum kopi alamthe si keningje ma, laso alam abang ke nelitum ke rong asar atum abang ke alanglitum aphan totprong pen chingvai nangkokpo, chebisar nangkokpo. Lasi alanglitum aphan non kevangji tarik 10 arni Paipai 10 tarik arni alanglitum aphan itum la Karbi Rong Asar Amei pen hangpo, lapen alanglitum aphan tokjir alo ta palepo, puthot rong asar along ta laso alo paleji. Lasi laso klardak pen asai hadaksi lam chepathi nangpo. Lapen alanglitum sitame laso angbong puthot ning tar-et ni kangsam pen isi akimi alamthe puthot kevangji aphan KSA alang Sumit Timung aphan tame nelitum alangliphan tame puthot ning chirui thura akimi asai abang dengpon thuji pusi nelitum ning theponlo. Lapen ke ilitum ansivet ke chingrum lang un-e asong kaprek kaprek. Te puvoiphit seta isi asong kachingrum pulo tangte isi aphurkimo doji. Lasi laso phurkimo along ilitum sitame so phurkimo kaporhi along, laso phurkimo kaporhi along ke pini dak do KSA Rupho atum kachingrum thek ta mo aphi alanglitum akachingrum aphurkimo ke rat atum ta porhi pon longpo, chikimo pon longpo. Lasi alangtum kadokave tame la non kevang me summit team ngo ke-ai sitame puthot ning chiri thura isi aklai kevang thik aphansi pini media pen pherangke pen tame itum choningri ponlo. Lapen achar pen lam thama chepajat ret ke thang ale ta ave. Athe mane itum chipu nai, chethan nai sitame direct direct matangte chepangnung lok, chepangnung lok si chethan chimum nai. Pamang hunang ne rat aphan ta kadokave sitame monit atum isi kachingrum pulote keme jangre tikok tiki pen danglok angtan kedo Karbi atum sitame laso abang kari do. Lapen thu itum kachiningri je la KSA kepangrum along atum do-an sitame bidi langno hoidunde ra bidi keme pidunpo pusi anuttin atum aphanta kethe keding lapen ke tokbangphu tokbangphi, lunsepo lunsepi, lapen ke kiri kerot arleng kethe do-an abangphu abangphi atum tame la KSA kepangrum along ko methang akhei apharman si laso non kabor-i laso puthot abangke bidi keme si ordunpo pusi alang kadokave sitame nelitum abangke rong kechokim rup kachekim lapen havar hapat keklar pulo tangte rong asar atum ke nelitum ke bongchin bongkrok kenangsot plus KSA along ta founder atum an ke avedetlo, song bong keklem atum sitame arnam nangplang arni nangplanglo, tirim tiram do. Lason thaksi rong asar, Karbi rong asar ta haru kasen pen nangchenglok ke song bong kithi kejang ma arnam plang arni planglo, tirim tiram dolo. Lapen thu KCS atum ta lason thaksi tirim tiram do, lammet amei atum ta tirim tiram do. Si halaso bidi sore nangpapidunji aphan hirjume lapen thu lason kangkekhangdun abangphu abangphi atum aphan sitame jongsi aning langnodak abangphu abangphi atum pulote hala aphansi ketaram chot. Sitame la KSA asong atum aphan ansose si ajakong pathena angtur adeng pachiyok thuna pusi laso alamthe ke kejapon abangphu abang ta Ramsing Phangcho ta asonsi chiningri. Lapen ke laso aphuthak alam abangke hala sentence jongsi lang pameme pulo tangte menmen tinkok he. Arnisi latum si, latum point pidun mati di. Latum ke pulo lake rong asar atum kali, mane BJP do bidi. Mane Tuliram Ronghang bidi si latum keklem pu, ta pano hok lo no. Amek thekthe, amek theklok le alam pulo tangte. Chedin alamthe, chedin ningtun pulo tangte, laso alam abangke mayok aphan ta orme bok melo. Te voiphit sitame BJP ajoine pen le rong asar aman ta kali, kali. Mane ASDC amen pen le seng ta kali. Sitame Karbi rong asar amei haru kasen pen danglok ke pini an, anak Karbi rong asar atum ko-an lone ta kilu kelom pen danglok, keter ke-er ta dolo, lapen kachinine ta dolo. Sitame laso chepaklar aphan nelitum asong senglo, laso lo. Lason thaksi non la KSA pangrum sitame latum jongsi ingtanglo pulote, laso lo sitame rong kengdun kengsarpo ta nangtanglo, rong klarpo. Halaso aphuthak, hala ke uthe alang aning dokdedet pulo tangte, lake mentune ke BJP pupo, mo vang pote Congress pulo tangte Congress pupo, mo ASDC vang pote ASDC vangpo. Sitame hokpet alamthe, kemangdam alamthe abang aklong pen nangchinine ke, achilon kolone la atingri kolone ta la angbong keningje abangke labang chokche pusi nelitum di. Te voiphit sitame alangli kematha mesen puthai mene. Seta rit ongdung abangke, laso aphuthak abangke majok aphan ta kali le pin pen ke bokdedet si keme, ako jongsi chibokji pulo tangte lake lam sodak chingvai nangkokpo. na.